kuigi tundub, et enamusel on nagu korras. Loos oli Hearthstone Beta Kino. Väike tore mängukene kaardimäng. Oh, wow. Oh! The mighty hand of God here. Hello! Oho, what? Tüüke pleegu vä? GG! Oh my god, what? Tule siia raisk! Kõik teised tapab ära peale blitzkrägi nagu. Mis haige? Jah. Ma võiksin settinguid panna tõesti natukene väiksemaks, mis ma mõtlen ka. No, ma panen peale seda mängu natukene väiksem. Või tähendab, kas peale seda mängu just, aga... Mingi aeg peaks panema, jah? What? Oh, shit. Jääme kedagi ootama. I'm on the hunt. I'm on the hunt. Oh. I'm on the hunt. Jinx, tule. I'm on the hunt. I'm on the hunt! I'm on the hunt. Ei tea, mis tunne neil on, lihtsalt rüved. Mingi pärdjas kogu aeg tõmbab sellest metsa vahele, ma ei tea kuhu, ne. Haige, jah. Issan, kui haige. Full items. Full items. 837 AP-t 30 minutiga. Holy mother. Aga kõik, kes on uued siin streamis, followige chat. Streami tähendab, vajutage all nuppu follow ja vaadake mu Facebooki lehte, seda näete siit valplinkidest ja vaadake ka YouTube'i, teen sinna pärast sellest Blitzkriegi mängust video. Please lihtsalt, what the fuck, mis mäng? Läks tegema korraliku muusiku või selle video, mingi trollololololololol, paneme taha ja värkine, korralik värk. I am reading your mind, Teemo. I know you're here. Teemo, I know you're here. Teemo. I failed. I failed my brothers. Teemo, I want you. Teemo. Teemo. Riven, I want you. Täitsa masendav, no. Riven, I want you. Riven, I want you! Oh my god, two fans about played! God. Vein tuli tagasi! What the fuck? What the fuck is this? What the fuck is this? What? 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 What?
What? Kuhu ta kadus? What the fuck? Kuhu ta kadus? Peora? Peora! Paha tüdruk! What the fuck? Appi! No! Come on! No! That game! Lich Bane'i damage vä? 630. See mäng on nii haige lihtsalt. Ulme carry tegelikult praegu. 830 AP, ult teeb 1300 damage'it. See teeb 1200. What the fuck, see on nagu one shot igal ühele. Nagu mitte keegi ei saa seda contestida. Teema oleks siin või? What the fuck is this shit, noh?